Thank you so much sa ating ami. Welcome po sa ating Danny. You can sa amin dito lang po sa DWRS Komando Radyo 97 kHz. Kabaranggayan niyo. When love was new, it was grand. We sat and gazed at the band. They were playing and kept singing our sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can't go on like this. Without you, how could I exist? Nothing they say, now you're gone. Nothing is left but our song. Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can't go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. Now I'm praying and keep singing my sonata of Alright, bago po natin basahin ang tula, gusto ko pong basahin ang mga messages ng ating mga viewers sa aking YouTube channel kung saan ko po pinost ang ating Danny Kansamiweng or ating mini concert. Maraming salamat sa inyo, ha? From Florentina Sipin, thank you sir for reading my new Danny. I'm honored and humbled. Forever grateful here, sabi niya. From Jenny Raintong, I enjoy your rendition although I don't understand the language. Warmest regards from Indonesia. Wow! Jenny Raintong is from Indonesia. Hello! From Francisca Salcedo, this show, Danny Kansamiweng, is dedicated to the 40th death anniversary of late mother of idol, Ben Bautista. She must be happy for the great thought from her siblings, relatives, and friends that she may rest in peace into the hands of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen po, Manang Francisca Salcedo. Si Manang Francisca Salcedo is from Pangasinan, pero nandun po sa London. Yan. Namasal pa kami dyan sa London noon. Hindi kita nakita pero malayo yata ikaw.
Hope to see you soon. Stephanie Matheson, thank you, it's very nice voice. Wow. Dising to you. Kapsat saan tayo una agladingit no pumusay kiti ayatan tayo tibiyad. Kung natin nasantuan ang surat, Roma, Kapitulo 8, versikulo 28. Kitam mo tayo dagiti amin naman banag at kitimpuyog da nga garami da may paay ti pagimbagan dagiti gaya diti Diyos. Dagiti nayaban kasi ti panggep na. Thank you, Apo. Kada ito'y nasantuan ngayon kayong buray. Ito'y YouTube channel tayo. From Stephanie Matheson, I like your voice. As always time I watch your show on your show. Ay, thank you, Stephanie. I hope you understand Ilocano or Tagalog. Are you a Filipino? Okay, ito na naman si hindi ko alam ano bang pangalan mo, kaibigan, ha? Ayan siya, oh. Japanese ang kanyang pangalan. Japanese ba ito? Arabic. Thank you, Idol, for mentioning my comments. Happy blessed Sunday, Idol. Keep safe always. God bless you. Kung sino ka man. Titing Pescante, even I can't understand the lyrics but I like too much sa tempo. Padayon lang at paki-shout out naman po, Idol, and God bless. To Titing Pescante, kumusta ka dyan, Titing Pescante? From Mirna of Flordelis, hi po, good morning to you, Ben Bautista, watching from home. Have a blessed Sunday. Napintas na kanta kasing ganda. Ay, gwapo mo pala. Lago mo akong niloloko, ha? Mirna of Flordelis. Maria Rosa Ramilos, super and super idol, nice voice. Ay, maraming salamat po. Wow, Idol, agandang pakinggan ang Ilocano song, Ikaw na Perfect, Idol. Hindi naman po, wala pong perfect. From Dolores Dada, hi, Idol. Ayan. Maraming salamat sa inyo, ha. Basahin din natin yung Tops Muse Superstar, na mga messages nila. Baka sila rin ito. Mayroon po ito, okay. Ronnie Caprinio, nice voice, awesome, ang galing. Dominic Badillo, natutuwa ako sa inyong dalawa, ang ganda kasi ng boses nyo. Sana marami pa kayong kantang gagawin. Palagi kasi nanonood na kanta ninyo. Ayan, from Dominic Badillo. Pangit si Ray. Ay, Idol Ben, ganda po ng duet nyo ni Joy. Happy birthday, Joy. Mavs Pelones, happy birthday, Idol Ben and Joy. Good luck to your duet. Ayan, Stephanie Matheson, I still love to listen to your songs. I'm from NZ. What is NZ? Hello, Joy, happy birthday, very nice voice na kahit hindi ka magsasawa kumanta. Oy, Leonilia Laerman, kayong dalawa, good voice. Oy, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Yan po ang mga nagko-comment po sa aking YouTube channel, Ben Bautista aka Chino Romero, kung saan nakapost po ang ating mini concert. Kaya kung gusto niyo pong mag-comment at mag-subscribe po sa aking YouTube channel, please subscribe, Ben Bautista aka Chino Romero, at naghihintay po ako. Marami pa akong in-upload na mga awitin dyan. Alright, ito na po ang Daniel. Narito na po ang Daniel mula kay Manang Florentina Chalar Sipin, Manipuriti, Virginia, USA, Tubong, Santiago, Ilocos Sur. Ti Daniel na kat pinolwan na iti Greenfields back home. Malaglagip ko pa lang
nangayada buyam ure adak sa bali alugaritan. Ito'y panunot ko si kapaylaeng tilinaw na. May sapasamak tibiyag, jak pulos malipatan. Agdadaanak sa jay tao ay di panagawid na ayat ngay na. Manipudlaw daging ganat daya, nalawa kataltalunan, inget libnos na. Umay payapay nga mulmula, denggem ti arasasda. Umay ka dito'y gayem ko, kas dadalay bagbaga. Dago sa timakderak, takitayek gad tao. Adaka dinangeg ko, wano parparmata. Imbaw-ing kumanan panagkita, sadyay nalawa kataltalunan, aniniwan ti tattao inakun maimatangan. Dagiti mulmula, pagay nat natengken da dumapay. Kas damanlag sa sala, bawing dito'y ken bawing sadyay. Dagos abimaba, kaya't ko nagturong sadyay, tapno na namit nga buyaen, napipintas a panagsasalada. Inalak tay kalugong ko, ken oklog to'y ulo. Taylong sleeves nga da kamiseta, insut ko na la. Ngemi dilo katak Jerry daw, at damit ni inan nga kastaunay bannog na. Jak tumauma nga mong buybuyakan ka, aglawlaw nga green fields, manipod loud kan daya. Dito'y pusok, sigsigaan ka nga makita manen. Ken mangeg-awan mo nga napnot karayo ken lailo. Green fields, oh green fields, mailiwakon ken ka. Makalinglingay kay ti puso ken kararwa. Kaya nga roti Daniel man ang Florentina Chalar sweeping manipuliti Virginia, US of A. At kaya taman ikablaw at nga Daniel. At ikiti so amin namin nga dungdungeg. Di mini concert ng Nangrona kini Sister Lilia Echalarteng Sico, Estela Echanis and Dolores Sanidad, ni brother-in-law na sa Pino Echanis and sister-in-law na Soledad Echalar. To all her nieces and nephews, especially to Richard Tengsico, Nali Tengsico, Antoinette Tengsico. Special mention daw to Ross, Michaela, and Keanu Ben. Advance happy birthday din kila Malo Echalar sa 25 and Acela Guzman sa September 28. Ayan. Kapkablaumet ni father-in-law Engineer Reynaldo Canto ni Auntie Conching Gabanit di Jalungog Narbacan. Kasama tan kini Mrs. Evelyn Fines itilog Narbacan matlang. Kankanayan da kanong nga agbuy-buya ka nagdengdengeg in mini concert. Ayan. Kablawak mo tapo dagiti kakapsat ko dito UAE. Advance happy birthday to my sister Catherine Karaan. Happy birthday to my pamangkin Russell Lowell Karaan. Ayan, August. And kahit kumatalagi pen ni Bayaw Augusto Agarano dahil pinanganak din siya sa August. Yan. And happy listening to my sister Thea Bautista and Troy Agarano dyan sa Quebec, Canada. Malapit na tayo magkita-kita ha. So Ate Mirna and Ate Julie dyan po sa Caloocan. Ito may Tatang Juan, ito may Kuya Lando and Kuya Bino, Ate Alma, at sa inyong lahat na dyan. Narito po ang awitin para po sa inyong lahat.
Uray at taltalo na klaeng malalais kan mairurumen kaput sang kabasit akineleng iinak altalunen aginit man wenno agtudo laninyo laninyat kalaban ko keninsektuan na palalo ikari ajak tuag mudo uray at taltalo na kamako na punak kaget anus kan piksa kayat kula mabiyang ti pamilya mayaon rigat paspasaran mi ita uray at taltalo na kamako na naragsakat uray rigat lat adda mangar karamot daga ako nada ngem kakaasyan ti apu anamarswa uray at taltalo na klaeng malalais kan mairurumen kaput sang kabasit akineleng ti inak taltalunen aginit man wenno agtudo laninyo laninyat kalaban ko keninsektuan na palado ikari ajak tuag mudo uray at taltalo na kamako na punak gaget anus kan piksa kayat kula mabiyang ti pamilya mayaon rigat paspasaran mi ita uray at taltalo na kamako na maragsakat uray rigat lat adda mangar karamot daga ako nada ngem kakaasan ti apu anamarswa uray at taltalo na kamako na punak gaget anus kan piksa kayat kula mabiyang ti pamilya mayaon rigat paspasaran mi ita uray at taltalo na kamako na naragsakat uray rigat lat adda mangar karamot daga ako nada ngem kakaasan ti apu anamarswa mangar karamot daga ako nada ngem kakaasan ti apu anamarswa Okay, bago natin ipagpatuloy ang ating Danny Ken Samiweng, gusto ko pong basahin ang mga messages ng ating mga viewers sa ating page na Ven Bautista kay Chino Romero 3 decades sa ating part na Danny Ken Samiweng. Fe Oliveros, nice Ilocano song. Los Biminda Texon Diamante, my favorite song, Idol. Gina Aninion De Mayo, very nice song, Idol ko. I really do appreciate. Bravo! A beautiful Ilocano song, I love this, Idol. Ann Estrelianes. Sally Santos, wow naman, Idol. From Elena Pandagani, hello, Idol, good morning. Good morning din po. Erlinda Antipolo, nice song, keep it up. Remedios Dumdumaya, maalala ko ang aking ama ubingag pa idi kang kanayon nga kang kanta iti puto Ilocano. Jean Pascua nagpintas ti panang basam dati dani ni BFF Floor anap ng lailo ken ayat
ti balikas na, magustwak pa'y ti pasurot mo atukar. Ay, thank you, Tita Jean. Anya title na the opening song mo, idol, I love it. Anya the title na ya. Abelina Ayuban, happy Sunday, idol Ben Bautista. Merly Quirol, wow, happy Sunday to you, sir. Marilo Maganes, sir, request ko ikaw, namimiss ko. Ah, namimiss mo ako, bakit? Nani Ibanez, hello, idol, hello po. Florentina General Sibin, thank you for being a part of your program. Idol Ben, will always be grateful for your time. Thank you din po sa iyong support, Ate Florentina. Tess Audadem, wow, what a beautiful poem, other written by Mom Flor, and a song for it, you're great. Priscilla Derariman, I love this song, amazing voice. Jess Mill Songs, Decades, Idol Ben, pa-request musika na Ilocano song. Ayan, kinanta ko na kanina. Ay, last Sunday. Well, Makino, hello, have a wonderful day, Idol ko Ben. I am enjoying watching, listening to you. Always, God bless. Wow, very beautiful Ilocano song with your amazing voice, Idol ko Ben. Thank you so much, God bless you always. It's very sad Ilocano song, but absolutely amazing from Te Oliveros. From Tessa Odadem, what a beautiful song, love it, Idol. Maridel Ilir Socias, one of my favorite song, Idol. Happy Sunday, Idol Ben. Stay safe and healthy, Idol. God bless. Tessa Odadem, a beautiful Ilocano song. I love this, Idol. Dorothy Bacalangco, shout out lang, Idol. Hello, Dorothy Bacalangco. Perry Merencilia, Idol, shout out po from the Philippines. Kumusta kayo, Aunt Perry? Lynn Marie, pa shout out po, Idol Ben. Thank you. Ayan po ang mga nag-share, nagko-comment at nagla-like sa aking mga post. Ayan, sa part 1 naman po tayo. Basahin po natin ang mga nagko-comment doon. Leonora Cortez, hi Idol, malapit na ang birthday ko, August 21. I'm 58, pwede ba kantahan mo ako? Karawan ko kahit anong song, love song na gagandahan sa boses mo, I love you. Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, Leonora Cortez. Happy birthday to you. Lori Balenos, kiss me, honey, honey, kiss me. Wow, beautiful song, Idol, and then together with your voice, love you, Idol. Lori Balenos. Nice song, Camuela. I love you, Idol Ben. I love you too. Rose Bacos, Sagayo, Opaco, all love that song. Very, very nice voice. Good morning. Wow, nice song, Mr. House Band. And to you, Idol Ben, you have a great, nice voice. I love it, Idol, so much. Okay, Elvira Salazar Diarao. Beautiful voice gifted to you by Jesus Lord. Love it. I like your moves while singing. Ah, ganun po ba? Rebecca FB, so nice, love it. Eli de Guzman, nice song, Idol. Thank you for beautiful voice. When MJ Amach do nice song. Cynthia Albano, great and more good songs, please. Nice voice, love you, Idol. God bless. Rosalina Mating, love your song, Idol Ben. Ingrid Julio, morning, Idol ko. Ganda talaga ng boses mo, Idol. Hindi nakakasawang pakinggan. Love it. God bless po. Florentina Romero Suarez, ganda ng tinig mo. Virginia De Dios, hello, I like your song, Idol kita. Ay, thank you po. Nora Okan Enit Alhadja, hello, Idol. I'm proud of your voice. Ang galing mo naman. Gwapo talaga, bagay sa'yo ang sombrero mo. Ito? Nakakaakit naman ng mga songs mo, Idol Ben. KK Chino Romero, sarap pakinggan, Idol. Safe always. Juanito Fortaliza, galing talaga mawit ni Kuya. Ay, thank you, Juanito. Lanosa Leo Limar, wonderful voice. Irene Manalo Gabriel, happy birthday, enjoy your day. Request ko lang, pwede ba sa iyong awitin ng Beautiful Girl? Thank you in advance, I really love your voice. Uy, thank you po. Brigida Fabro, late ka na.